Ӕрыгон журналистты форум «Алания Медиа» абон байгом Цӕгат Ирыстоны. Архайынц дзыллон хабархӕссӕг фӕрӕзты минӕвӕрттӕ Цӕгат Кавказы алы регионтӕй. Форуммӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 200 адӕймагӕй фылдӕр. Кадджын уазджыты хсӕн уыди нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Архайджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта. Мадзалӕн йӕ сӕйраг нысан у Цӕгат Кавказы ӕрыгон ӕмӕ курдиатджын журналисттӕн баххуыс кӕнын, сӕ профессионалон зонындзинӕдтӕ сын фӕхъӕздыгдӕр кӕнын. Форумы программӕ у тынг цымыдисаг. Йӕ архайджытӕн сараздзысты дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Байхъусдзысты нӕ бӕстӕйы хуыздӕр специалистты лекцитӕм. Уыимӕ ма ныхас цӕудзӕн дӕсныйады нырыккон ивдзинӕдты тыххӕй. Кӕронбӕттӕны та сбӕрӕг кӕндзысты конкурсы уӕлахиздзауты. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм форум ӕртыккаг хатт кӕй сарӕзтой, ууыл бакуыстой ӕхсӕнадон организаци Ассоциация молодых журналистов, Цӕгат Ирыстоны мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитет, республикӕйы журналистты цӕдис ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет. Для меня самое главное это объяснить, что нет. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сӕйрагдӕр у фӕсивӕдӕн журналист ахуыргондӕй кӕй ницӕмӕй хицӕн кӕны, уый бамбарын кӕнын. Куыд фылдӕр рефераттӕ, курсон ӕмӕ ӕндӕр ахуырадон куыстытӕ фыссой, афтӕ хуыздӕр кӕндзӕн сӕ дӕсныдзинад дӕр, уымӕн ӕмӕ сын уый хорз фадат у сӕ курдиат раргом кӕнынӕн ӕмӕ фӕлтӕрддзинад фӕфылдӕр кӕнынӕн.